nasi, sek kan. Saketek lai nyo deh. Yo, yo. Ini ko ditengok-tengok, ko barek-barek 62 lai deh. Tapi dicacah jo susu badera ko dia. Jan sapo yo lai. Ini ko mah. Kalau dicacah susu badera, sek, ah. Dia gilo dia. Manganas ko mah. Kalau dia ko bentuknyo, Bang. Iyo, iyo. Nak cayo tanyo ka Rizal ko. Rizal ko guru dia, Bang. Jadi, baco mangapuk ni tadi, dah? Ah, dibayar jo susu bendera saketek. Ah, Yakult. Yakult. Ah. Jadi bendera. Jadi bendera rancak bana. Ndak, nyo ndak lo bendera itu, itu. Ndak, nyo kan susu bendera. Iyo, iyo, iyo. Apo tu susu? Jadi bendera. Tapi pakai bendera. Ah. Jan dipakai susu subsidi, jan dipakai. Ah, jan dipakai lah. Ah, jan. Jadi, kalau pasti, pinggang bara dia? Eh, dompet. Oh. Dompet. Iko lah, iko lah. Lapis iko, Bang. Ah, cubo angkek baju tu, ya. Ah, cubo angkek, sek. Ah. Ada yang dompet, ada yang dulu nane. Itu seksi dia, ya. Dia kalau dimodali padi bana tu. Dia racing sek deh. Kenapa kau racing sek? Ah, tu ah. Kalau iyo ke mana kan ada dia tadi. Kalau dia kan ada mamak mana gitu. Dia balak-balak, makan tadi lah. Manih, iyo. Jadi tu, nah, tampang betul Korea. Ah, rambut cancang. Rambut cancang, tapi sabik. Deh, mohak tu, deh. Deh, mohak, mohak sek deh. Kuah. Ah. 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 Betul lah, mohak, mohak tu kan. Deh, deh. Jadi, aku dah, nan jawi tadi, bar, deh. Yo, jawi tu tanggal 32, sama. Tanggal 32 ni, ya. Ah, ngulo, bayo, Gil, Gil, Gil. Ah. Gil, rencana ka bali jawi, Gil. Tanggal 32, bali. Karena yo haji ka dakek lagi. Ya. Tu haji jawi ko, Bang. Yo, yo, yo. Ndak, awak di perusahaan awak kan tanggal 32 ni, mau gaji ampek badeh tadi. Ah. Ah, dak, itu apo dah? Dah tanggal 32 bilo dah? Ah, itu yo, kan itu ka manunggu tanggal tu, ah. Bilo kalender ka masuk. Ah. Ah. Pasti lah jadi tibo ya dah. Ah, lu dah tu nampak main kan tanggal 32 bilo dah. Ah, sudah. Atau yo lai tajadi, wak, ka saparo kilo, taka kilo deh, kamu dulu deh. Wah, iyo, ilmu saparo, ilmu saparampek. Yang penting awak jalan. Yang penting awak tunggu tu. Ah, tu nyo, ah. Inyo itu lo, ah, harapan terakhir awak nyo. Lemon tarimo. Tukin tarimo. Ah, lagi tigo baleh, ampek baleh. Malangu-langu lai. Dah gaji, kalua gaji tigo baleh, gaji ampek baleh, dah, ka mano lai? Ah, itu. Padi masak jaguang bau. Ah, iya. Ah, ka dicari kawan tu, tu, ah. Ah, dua lai. Dua lai. Ati kalau tu, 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 tu. Dia bahagia kalau ada. Nak membahagiakan seseorang tu ibadah tu. Ya, ibadah, ibadah. Sampai pahala awak dicatat, malaikat tidak tidur. Ah. Ah. Tatap lah sekolah dia, jangan berubah lah deh. Jangan pindah lah deh. Macam mana dia baru paspor mah ka pai Malaysia ya? Eh, boy. Ngalo ko lah namo eh. Apo ko lah? Ah, manga namo itu? Siko sajo deh, jak siko. Ya, di mana? Sedangkan kami je riset bertahan sih siko, baru bertahan siko lah. Iya. Lai menunggu, tanggal 32. Ah, tu bertahan. Tanggal 32, eh. Tunggu tahun bilo. Ah. Sedangkan 28 tu sakelebek tahun, eh, dah. Ah, itu sadang, itu ndak pasti dah batunggunyo, tanah kami dah. Ah. Lebih rancak awak di negara awak. Ah, tu ni. Ah. Tapi alah kecek urang mah, ujan batu di kampuang awak, ujan ameh di kampuang urang. Ah. Jan pulang lo awak lo pas ujan batu tu. Ah. Batadu ujan batu baru pulang awak. Ah. Pak, ujan ameh tibo baru pulang. Ah, ujan ameh lah, Pak. Lah abih ujan ameh. Iyo. Baru pulang awak pas ujan batu. Tadu. Ah. Kalau ujan batu pulang awak ka bangkak lah awak. Iyo, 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 iyo. Pas bana tu, Pak Rizal. Iyo. Lah, makasih lah, Rizal, makasih, ya. Alhamdulillah. Panjang umur, murah rasaki. Ah, iyo, tapi siap je awak dia. Ah, iyo. Jangan ado-ado apa-apa, bukan di sini. Ah, jadi. Tapi ke depannya awak ko saling menjago silaturahmi awak. Pokoknya tanggal 32 tu. Ah, jadi aman. Ah, oh, jago silaturahmi awak, jo dah agil bana. Ah, jadi. Itu ketua agil lah. Ah, ah. Yo pasan awak jadi, jadi. Iyo, iyo. Saya dok edok awak. Ah, ah, betul. Awak sebagai ni mamak, kamanakan, bako, sumando. Basatu awak deh tu, ah. Ah, tu, ah. Nah, basatu kita teguh, bercerai kita kabur. Ah, eh. Ah. Dah, bercerai kita kawin lagi. Teguh. Ah. Bercerai kita ke pengadilan. Oh, baca lebih besok, Bang. Ah, iya. Ah, tahu lah, awak dah satu tu ya. Pandai tu, pandai-pandai tu, tu, tu lah. Itu, undang-undang. Ada lagu dah. Ada lagu dah. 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 Marawa dah. Dah. Marawa. Marawa. Itu Marawa, Marawa. Oh, Marawa. Marawa dialek gadang. Ah.